U Beogradu se nalazi više vojničkih groblja iz svetskih ratova. Na njima počivaju vojnici iz raznih armija. Više nema nikoga ko bi mogao da ih obiđe. Jednostavno, prošlo je mnogo vremena i počivaju daleko od kuće. Spomenici su im skromni, jednoobrazni, ali ipak i danas uredni i okruženi sveže pokošenom travom. Tu počivaju i prijatelji i neprijatelji, a svima njima je zajedničko samo to da su bili vojnici i da su stradali u Srbiji. U Beogradu tako danas postoje kao uređene površine austrijsko i mađarsko sa vojnicima nekadašnje Austrougarske, rusko, odnosno sovjetsko, bugarsko, italijansko, francusko i britansko vojničko groblje, odnosno groblje građana Commonwealtha. Neka groblja i kapele poput bugarskog i austrijskog su zaista skromna, a neka su pravi cvetni vrtovi u kojima se vidi na stotine krstova, ali i polumeseca, budući da su ratnici dolazili iz kolonija naseljenih muslimanskim življem. Francusko groblje je vidljivo iz Rooseveltove ulice i verovatno je stoga najpoznatije. Na njemu leže ostaci francuskih vojnika iz Prvog svetskog rata. Svaki spomenik ima pored imena uklesan prizor šlema i palmine grane i reči "Umro za Francusku". Ogradu sa kapijom projektovao je veliki srpski arhitekta Rajko Tatić, a ona je inspirisana arhitekturom srpskih srednjevekovnih manastira. Na italijanskom vojnom groblju postoje dve spomen ploče posvećene dobrovoljcima, pripadnicima legije Garibaldinaca, koji su poginuli boreći se zajedno sa srpskim četnicima u najkrvavijim danima Prvog svetskog rata. Stradali su u borbama kod Višegrada rame uz rame sa pripadnicima Zlatiborskog četničkog odreda. Groblje građana Commonwealtha je nastalo posle Drugog svetskog rata. Na njemu počiva čak 348 pilota oborenih u misijama protiv nacista na Balkanu. Pored pilota, tu su i 77 vojnika i 56 mornara, a pored Britanaca, tu su i Novozelanđani, Australijanci i Južnoafrikanci. Mala parcela na novom groblju, koje je moguće slobodno pristupiti, posvećena je bugarskim vojnicima, dok masivna ograda skriva austrougarsko vojno groblje. Njega čine dve strane, jedna sa imenima mađarskih, a druga sa imenima austrijskih boraca. Monumentalna kosturnica koja je podignuta palim vojnicima Carevine Rusije na srpskom ratištu od 1914. do 1918. godine takođe se nalazi na novom groblju. Preko puta ulaza u novo groblje u Rooseveltovoj ulici nalazi se groblje oslobodilaca Beograda, gde počivaju vojnici Crvene armije koji su na beogradskim ulicama poginuli u oktobru 1944. godine. Pored Rusa, tu leže i jugoslovenski partizani, kao i vojnici drugih nacionalnosti iz sastava nekadašnjeg Sovjetskog saveza, Ukrajinci, Belorusi, Gruzini, Jermeni, Azerbejdžanci. Sve ove grobove obilaze samo diplomate prilikom prigodnih datuma, a o njima se staraju ambasade. Ako se nekada nađete u njihovoj blizini, spustite na njihove grobove neki cvet. Možda će onda današnji građani svih tih država na isti način postupiti na srpskim vojničkim grobljima u svojim dalekim gradovima.